Ki bo konta nos di esaki? Korekto. Djabièrnè último nos tabatin un referèndum, e referèndum ki ta ta trata pa haña e representashon dje trahadónan na e hotèl Divi Flamingo Resort. Den e kaso aki tabata e opkomst bo bisa a ta ta bon, pasobra mi por bisa bo ku ta 104 hende por a vota, pero ta 6 3 a vota pa AFW i 4 inválido. Ke men di bo tin ku wak ku ta 37 persona so no a bai vota. Ke men di pa nos, e resultado aki ta un resultado hopi bon, paso ta trata aki ku 63 hende a bisa ku nan ke pa sindikato AFW representá nan. Awor ku e sindikato ta representá e trahadónan, kiko ta bai sosodé? Ki laso di labor entre gerensia i trahadónan lo bai wòrdu kreá aki? Bon, den e kaso aki e promé kos ta ku siman aki nos lo manda un karta kaminda nos ta papia ku nan i bisa nan ku nos a gana e referèndum, kual nan sa tambe, i ku nos ke un invitashon pa por bin sinta na mesa pa por kuminsá atendé den e kaso aki ku un protokòl di negosiashon i tambe despues pa nos por atendé ku CAO pa e trahadónan aki. Ke men di nos komo sindikato AFB ta kla pa bai i sali na vanguardia i representá e trahadónan aki manera nan meresé. Bo a tuma nota kaba ku den e ambiente laboral hotelero aki tin algun kos ku ta for di regla, manera nos ta entendé ku tin trahadó ta kobra ménos ku un salario mínimo? Esaki ta un berdat? Bo a averiguá esaki kaba? No, nos tambe a tende zonidonan aki, pero ainda nos no tin nada konkreto, pasobra ainda nos no a sinta na mesa ku dunadó di trabou aki ofisial, pero na momento ku nos drenta i nos wak esakinan, lo tin ku drecha esakinan, paso no ta posibel den 2022 ku un dunadó di trabou ta paga su trahadónan bou di mínimo loon stipulá pa gobièrnu i pa lei. Pues awor aki, sindikato di FABW ta representá Divi Flamingo Resort. Sí, esei ta korekto, pasobra nos ta kere ku tur partido tin ku respetá demokrasia i e trahadónan a papia un palabra kla ku 63 voto ku nan ke pa un sindikato representá nan ta nifiká ku demokrasia prevalesé i mayoria a wòrdu prevalesé ta nifiká ku tin ku respetá.